Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou. Haleluya. Bera ni cabori tiko na noda gauna, noda soqoni ena yakavi nikua, vuki mada na yasa mawi, na yasa matau, lululu mada vei nomu itokani. Haleluya. Vakavinavinakataki koya na nona tiko rawa na yakavi ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki koya na loloma ni Kalou. Rawa ni da mai veisotaraki tiko kina na gauna vinaka oqo, e. Iperiu kena wase 10 tikina e 23, vaka tiko na kena rorogo: Tou taura matua na vakatutusa ni noda vakabauta me kakua ni yavala. Ni sa yalodina ko koya sa yalataka, me da veivakananumi keda vakai keda, me da veivakakai, me dauloloma ka ivalavala vinaka. Me da kakua ni biuta na vakasoqoni vata, me vaka na ivalavala ni tamata eso, me da veivakamasuti tiko, ia me vakalevu ni noda sa raica sa toro voleka mai na siga. Haleluya. Kena vakadewa vakaneitou vata tiko qo. Let us hold tightly without wavering to the hope we affirm. For God can be trusted to keep his promises. Let us think of ways to motivate one another to act of love and good works. And let us not neglect our meeting together. Hallelujah. As some people do, but encourage one another, especially now that the day of his return is drawing near. Hallelujah. Hallelujah. Vakavinavinakataka mada na Kalou. Soli tiko na gauna vei iratou na matasere me ratou na liutaki keda tiko yani na sere ni vakamolimoli, sere ni vakavinavinaka. Au sureti keda me da tucake. Hallelujah. Sureti keda me da tucake. Dolava na yalomu. Hallelujah. Da sere na vakamolimoli, da sere na vakamuduo. Baleta na icegu ni bula e soli tiko vei keda. Kena gauna ga oqo. Sega tale na vanua ni noda vakavinavinaka. Da tiko ena kena buturara oqo. Vakayacora sara na kena. Hallelujah. Keimami tekicuva vei kemuni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Nomuni tikotiko lomalagi na tutu ni yavamuni o vuravura. Keimami vakavinavinaka na Luvemuni na yakavi ni siga vinaka nikua ni vakagalalataki na neimami bula. Rawa ni keimami cabe mai nomuni vale ni veitavaki me keimami mai vakacacabo. Keimami mai vakamolimoli me keimami mai laveta na nomuni loloma ke vakavinavinakataka na nomuni veitalevi tiko ki na neimami bula. Duidui na draki ni bula keimami sotava. Duidui na veiyalava ni saga keimami lako curuma na Kalou Turaga. Keimami vakavinavinaka na yakavi ni siga vinaka nikua ni vakagalalataki na neimami bula. Rawa tiko vei keimami na icegu Turaga me keimami cabe mai ki na nomuni vale. Keimami mai veisotaraki na tamata vakabauta. Keimami na luvemuni na Kalou Turaga. Ni keimami mai vakatusa na neimami malumalumu vei kemuni. Vukea tiko na neimami bula ni veiwekani, ni vukea tiko na neimami bula ni veiqaravi Turaga. Me ka vakayalo, ka vakaidina ki vei kemuni. Neimami soqoni ena yakavi ni siga vinaka nikua, keimami sa cabora ki vei kemuni. Turaga, ni mai tiko tiko kina na Kalou. Turaga, ni mai tiko vata kei keimami, nomuni Yalo Tabu me yavalata tiko na mata ni yalo i keimami, Turaga. Me keimami na vakatusa tiko ga, sa lagilagi ga, sa vinaka ga na qaravi kemuni na Kalou. Sega tale ni dua na Kalou keimami cuva kina, kemuni duadua ga na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu sara na nodratou bula na italatala, vinaka vakalevu na nodra bula na ivavakoso, vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiwekani. O ira se ra sasaga tiko mai, kerea ni maroroi ira, taqomaki ira Turaga, me keimami na mai veisotaraki tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua ena bula vinaka kei na marau. Vakalesui tiko ga me nomuni na lagilagi, nomuni na vakarokoroko. Sega tale na yaca keimami masuta, na yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka iVakabula duadua ga. Haleluya. Mo ni kusa mai, koi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Mo ni kusa mai. Mo ni kusa mai, koi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Kusa, kusa, kusa mai. Mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Aleluya ki mua. Sere vei Jiova. Sere vei Jiova, ena domo levu, e nona na ivalu, e rere kina na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, aleluya ki mua. Eda mai meke ka sere vaveta na noda Kalou. Jiova, e cere na yacamuni. Eda mai meke ka sere laveta na noda Kalou. Jiova, Jiova, e cere na yacamuni. Eda mai meke, eda mai meke ka sere laveta na noda Kalou. Jiova, e cere na yacamuni. Eda mai meke ka sere laveta na noda Kalou. Jiova, e cere na yacamuni. You turn my weeping. You turn my weeping into worship. You turn my pressure into praise. You turn my mourning into dancing. And I will bless your holy name. You turn my weeping. You turn my weeping into worship. You turn my pressure into praise. You turn my mourning into dancing. And I will bless your holy name. Oh, you turn it around. You turn it around. You turn it around. Yes, you turn it around. You turn it around. Lord, you turn it around. You turn it around. Hallelujah. You turn it around. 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 And I say yes, Lord, yes, Lord, yes. You turn it around. You turn my weeping, oh. You turn my weeping into worship. You turn my pressure into praise. You turn my mourning into dancing. And I will bless your holy name. Oh, you turn it around. You turn it around. You turn it around. Lord, you turn it around. You turn it around. Oh, you turn it around. Turn it around. Lord, you turn it around. Turn it around. You turn it around. You turn it around. You turn it around. And I say yes, Lord, yes, Lord, yes. You turn it around. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. We praise your name. Your holy name. You are the Son of God. You are the Sovereign God. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. We praise your name. Your holy name. You are the Sovereign God. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. We praise your name. Your holy name. You are. You are the Sovereign God. Adonai. Adonai, vakacerecerei na Kalou ni qaqa, Tui Tale ga, Jiova Jaire na Yavana. Adonai, vakacerecerei na Kalou ni qaqa, Tui Tale ga, Jiova Jaire na Yavana. Adonai, vakacerecerei na Kalou ni qaqa, Tui Tale ga, Jiova Jaire na Yavana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na vanua ga o tu cake tiko kina, cavuta mada dua nomu vosa ni vakavinavinaka. Laveta na Kalou na nona loloma ki na nomu bula, ki na nomu matavuvale, ki na nomu cakacaka, ki na nomu veisasaga. Just uplift and give thanks to his holy name, 'cause he deserves the majesty, he deserves the honor, he deserves the glory. Hallelujah. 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 Vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na nona loloma ki na nomu bula, ki na nomu veisasaga kece sara, ki na nomu matavuvale, ki na nomu gagadre, ki na nomu cakacaka, ki na veika o vakatutusa kina. Hallelujah. Laveta vua na Kalou oqo. Koya se sega ni veisau, se koya tiko ga mai na ivakatekivu. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Sing with me, how great is our God, and all will sing how great, how great, how great, yes, how great is our God. Sing how great is our God. Oh, how great. Hallelujah. Lift his voice. Lift him up, glory. Hallelujah. Laveti koya, laveti koya na yakavi nikua. Hallelujah. Sega ni dua tale na Kalou ena ruku ni matanisiga oqo. Hallelujah. Vakavinavinakataka. Vakavinavinakataka na nona loloma. Nona veitalevi, nona nomu matavuvale. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Hallelujah. There is no other name. Hallelujah. Knees will bow. Hallelujah. Kingdoms will fall. Hallelujah. But his name will stand forever. Hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Oh, hallelujah. Worthy, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. The name above all names. Hallelujah. It's the name above all names. Father, you are worthy. You are worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. For the last time, sing, how great is our God. Oh, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will sing, how great, how great is our God. Hallelujah. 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 Psalm 133 says, "How wonderful and pleasant it is when brothers live together in harmony. For harmony is as precious as the anointed oil that was poured over Aaron's head, that ran down his beard and unto the borders of his robe. Harmony is as refreshing as the dew from Mount Hermon that falls on the mountains of Zion, and there the Lord has pronounced his blessing, even life everlasting." Hallelujah. Raica na kena matavinaka, na kena yalovata, ni da sa tiko lomavata na veiwekani ena yakavi ni siga vinaka nikua. Hallelujah. Vakalagilagi, vakacerecerei tiko ga na Kalou na nona loloma kei na nona veitalevi tiko. Emeni, emeni, emeni. Hallelujah. Lululu mada vei koya tiko na yasamu matau, koya tiko na yasamu mawi. Hallelujah. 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 Ke galala tiko nomu yasa ni dabedabe, rawa ni da veitosotosoi mai. Hallelujah. Emeni. Taura tale nomu idabedabe. Emeni. Praise the Lord. Veikidavaki sara tiko vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Da vakavinavinakataka mada ga taumada. Haleluya. Haleluya. Da vakavinavinakataka na yakavi ni siga vinaka nikua, kidavaki iratou tiko na soqosoqo lotu mai na Mount Zion. Haleluya. Talatala Morrison kei ira na lewe ni vavakoso, Radini. Haleluya. Vakavinavinakataki na nomudou tiko rawa na yakavi ni siga vinaka nikua. Talega kina na isoqosoqo lotu ni Faith. Haleluya. Talatala Amini, Radini Kasa, na lewe ni vavakoso. Emeni. Emmanuel. Haleluya. Talatala Bulu kei ira na lewe ni vavakoso ni Emmanuel. Iratou na Calvary. Haleluya. Sega ni guilecavi iratou mai na tai ni wavu i Sanadua. Haleluya. Haleluya. Bethsaida, e? Bethsaida, talatala Vili Turagaiviu. Haleluya. Kei Radini Mema, iratou na lewe ni vavakoso, ni tiko rawa vata kei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Sega ni guilecavi na soqosoqo lotu na Fountain of Praise. Haleluya. Veiqaravi tiko vei kemuni na yakavi ni siga vinaka nikua, e? Vakavinavinakataki ni da rawa ni mai soqoni tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua. Emeni. Ka 9 ni siga ni vula o Maji, 2025. Ena sega ni lesu tale mai na siga oqo. Vakananuma sara tiko, toqa tiko ena nomu diary. Haleluya. Na siga ni sa toso tu ga oqo, ena sega ni lesu tale mai. Haleluya. Matai ni noda soqoni tiko ena yabaki oqo, 2025. Emeni. Matai ni noda soqoni tiko. Vakavinavinakataki sara tiko ni vagalalataki na nomuni bula mo ni tiko rawa na yakavi nikua. Emeni. Sa toso sara tiko vei keda na noda soqoni na yakavi ga nikua, sa tiko oqo na items. O ratou na Mount Zion sa solia tiko mai oqo na nodratou tuvatuva ni items, o ratou sa rua tiko na nodratou items. Eda na vakaitavi kece vakaisoqosoqo lotu, na veivalenilotu kece, e ono na valenilotu e tiko oqo e Okaladi. Koya au kila rawa tiko, kau kila rawa tiko, e? Haleluya. Kevaka e so tale beka se underground tiko, vakaraitaki iko mai na yakavi nikua. Me kilai rawa tiko, solia sara na yacamu vei talatala Vili, me rawa ni register-taki iko rawa. Haleluya. O ratou na Mount Zion sa tiko rawa na rua na nodratou item. Haleluya. Kevaka e sega ni dua na nomudou item, me dua mai tukuni yalo. Haleluya. E? Sa donu, talatala. Right. Keitou sa cicivaka tiko na soqoni na yakavi nikua. Kemuni ni vakarorogo sara tiko. Haleluya. Ke sega ni sega na gunu ti. Haleluya. Praise the Lord. Se katakata tiko vei keda na draki qo. E? Qai vica tale na vula mai qo, sa da na vakote lelevu mai, sa na sogosogo na katuba qo, ni sa da na batabata tiko. Haleluya. Da marau sara tiko ni se soli tiko vei keda na icegu ni bula. Na siga vinaka nikua. Emeni. Praise the Lord. Oti ya, sa na qai lako mai na soli. E? Dua tale ga na noda tiki ni veiqaravi ni da dau gole mai vaqo na soqoni, vakarautaka mai na nomu ka ni soli ka. Ena vuku ni cakacaka ni kaulotu, e sega ni yaga kina isoqosoqo lotu qo, e cakacaka kina kaulotu. Haleluya. E? Haleluya. Vinaka. Sa tauri au tiko, e? Vinaka vakalevu. Dau kena ivakarau tiko i ke me da dau veitosoyaki, dua mada na gauna da veitosoyaki, da veilululu vata kei ira da sega ni lako vata mai. E? Io ni da sa rui osooso tiko, mabotu sa na lululu ga vei koya tiko na yasamu matau, koya tiko na yasamu mawi, koya tiko i dakumu, koya tiko i liu. Haleluya. Emeni. Praise the Lord. Praise the Lord. Ena dua mada ratou na Oti ya sa na qai soli yani vei iratou na Faith. Oti na Faith, talatala Vili sa kerea tiko vei au o koya me ratou qai kaotioti taudua. E? Haleluya. E? Oti ya sa na qai lako vei iratou na Faith, oti o ratou na Faith. Laviliga mada o ratou na Emmanuel sa dua tiko. Calvary, sa dua tiko? Sega. Okay. Oti ya sa da na qai soli. Oti noda soli, sa na qai tekivu tale na noda item. Haleluya. E? Oti mada ya, da soli mada, soli sara na kena igu taucoko. E? Da vavarau tiko yani qo na noda conference. Haleluya. Mua ni vula mai qo, na Siga ni Mate, da na soqoni tiko e Okaladi. Da na host tiko e Okaladi. Haleluya. Kemuni ni masulaka tiko sega? Haleluya. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Emeni. Praise the Lord. Ratou vakavakarau tiko mai na Mount Zion, nomudou matai ni action song. Ratou beka na gone yalewa, qai ratou karua ni item, ratou na cauravou, na turaga, ratou na qai mai meke. Ratou vakavakarau tiko, kerei ratou mada na matasere. Rawa ni dua mada nomudou sere, me datou na waraki ira tiko kina na. Haleluya. Sa ka talei na nomu iloloma. Sa ka talei na nomu ilewa. Vueti au mai na rusa ni bula. Sa ka talei vei au na nomu ilewa. Sa ka talei. Sa ka talei na nomu iloloma. Sa ka talei na nomu ilewa. Vueti au mai na rusa ni bula. Sa ka talei vei au na nomu ilewa. Nomuni loloma. Nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Haleluya. Kacivi iratou sara tiko na gone yalewa mai na Mount Zion. Haleluya. Na yalewa, vinaka vakalevu na meke. Haleluya. Ki na gauna oqo me ratou gole cake tiko mai na nodratou item na faith. Haleluya. Faith. Faith. Dua e tiko na faith. Dua tukuni yalo, sa tukuni. Ke sega na nomu items, nomu meke, dua na tukuni yalo. Haleluya. Ke sega ni sega ni toso na noda soqoni. Praise the Lord. Haleluya. Dua mada nomu tukuni yalo, talatala Amini. Amen. Praise the Lord. Au sega ni kila, ratou veilala. Ratou vakavunivuni tiko beka ga e muri ya. Tia. Lako mai, mai dua nomu sere. Mo kua ni tukuni yalo o yau. Tia, lako mai. Lako mai, Tia. Faith. You can come and join Tia. Da vakasoso mada vua na Turaga. Sa na sega ni tukuni yalo, talatala. Sa ratou sa lagasere ga ko rau. Io, mai, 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 dou mai lagasere. Hallelujah. We should be enthusiastic about our gathering today. Hallelujah. Last year, there were, I think we were just had only about two gatherings. Hallelujah. We should all be motivated when we come together to show, hallelujah, how enthusiastic we are to come and praise and magnify this mighty God that we serve. Hallelujah. For his awesomeness in our lives. Praise the Lord. Soli sara vei kemudou dou lagasere. Vinaka. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Vakavinavinakataka na Kalou na yakavi ni siga nikua. Ni soli tiko na icegu ni duri na yakavi ni siga nikua, mo vakavinavinakataka na Kalou. Veivakarautaki tiko na Kalou ki na nomu bula, bula ni matavuvale, ka kina na isoqosoqo lotu vinaka qo. Keitou vakavinavinakataka na Kalou na yakavi ni siga nikua. Rawa ni mai maliwai keda tiko, rawa ni da mai qarava na Kalou na yakavi ni siga nikua. Iko kalougata, au kalougata na yakavi ni siga nikua, se tiko vei kedaru na icegu ni bula. Rawa ni daru vakavinavinakataka na Kalou. Sa kauta na icegu ni bula, sa sega ni dua na ka daru rawa ni cakava na yakavi ni siga nikua. Se tiko vei kedaru na icegu ni bula, dodonu me daru vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Dua na sere na laga tiko na yakavi nikua. Na vakabauta na sere rogo levu. Au lako mai, o Thank you, thank you, Faith. Hallelujah. Thank you, thank you, Faith. Churches, let me remind you this afternoon or this. Hallelujah. When we come together as a gathering like this, do not let your pastor look around for you. Hallelujah. E? Me kakua ni qai kaci tiko yani na nomu italatala, i vei na noqu lewe ni vavakoso? Tuirara, qase ni lotu, toso mai, ravita na nomu italatala, me rai mai o koya e dakumu. Tu cake tiko e dua. Hallelujah. Vakananumi keda tiko na ilakolako oqo. Sa liu tiko na noda italatala, totaki koya tiko. Hallelujah. Da tiko vata kei koya. Ni rai vuki mai, tiko e dua na nona valu, nona mataivalu e dakuna. Hallelujah. Vakavinavinakataki kemudou na Faith. Hallelujah. Tara sara nomu taga, vakarautaka na nomu soli. Praise the Lord. Hallelujah. Solia na yalo vinaka. Solia na yalo e dau loloma. Solia na yalo e vakavinavinakataka tiko na nona veivakalougatataki tiko na Kalou. Kerea e rua me kauta mai na taga ni soli. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 9 says, "Remember this, a farmer who plants only a few seeds will get a small crop, but the one who plants generously will get a generous crop. You must each decide in your heart how much to give, and don't give reluctantly or in response to pressure. For God loves a cheerful giver, and God will generously provide all you need, not just some, not just a little bit. All. All that you need, and plenty left over to share with others. As the scripture says, they share freely and give generously to the poor. Their good deeds will be remembered forever. For God is the one who provides seed for the farmer and then bread to eat. In the same way, he will provide an increase of your resources and then produce a great harvest of your generosity." Hallelujah. God just wants our generosity. Amen? Hallelujah. He does not want to demand what he has blessed you with, but he wants to see where your heart is at giving. Are you a generous person? Hallelujah. Or you are just keeping it for yourself? As a result of your ministry, they will give glory to God, for your generosity to them and to all believers will prove that you are obedient to the good news of Christ, and they will pray for you with deep affections because of the overflowing grace God has given to you. Hallelujah. Our gathering as a ethnic fellowship is just to support the mission work. To come and encourage believers, to come and encourage the churches, to come and fellowship. Our giving goes towards missions. Hallelujah. Hallelujah. Last, Talatala Vili to come and pray for the offerings time. Amen. Kerea me da cuva ena masu. Tamai keimami vakalomalagi, mo ni vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco tiko ga na nomuni lewa e vuravura me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka ni keimami lako tale mai dua na tiki ni gauna oqo me keimami soli kina dua na tiki ni veiqaravi kei kemuni. Ka lailai keimami dau solia vei kemuni, ka levu ko ni vakayacora vei keimami. Ko ni solia kina na Luvemuni duabau ga me mate, cola, galugalutaka na kauveilatai ena vuku i keimami na keimami tamata ivalavala ca. Sa rawa kina vei keimami me keimami bokoci na ivalavala ca, me keimami yaco ni matavuvale na Kalou. Sa mai vakarautaki tu na taga ni soli, keimami na tu cake, keimami solia na veika keimami solia. Noqu masu Turaga, uqeti keimami me kila Turaga na soli sa tiki tu ni keimami solia vei kemuni, vakavinavinaka vei kemuni veika lelevu ko ni vakayacora na neimami bula. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi nikua, ni vakalougatataka na soqo ni vinaka qoka me ka vakayalo vakaidina ena siga edaidai. Vakalougatataka na liga era dodo kina. Masu Jisu Karisito na iVakabula, da loloma domo ga. Hallelujah. While the offering's been taken, the Fountain of Praise worship team will sing a song for us. Dou bula vinaka. O na veidraki ni bula cava ga ko lako curuma. Na loloma koya e vauci keda vakatautauvata ga. Au kalougata, au kalougata niu maroroi tu ena ligamuni, ena ligamuni. Dau loloma. O ko ni a mai mate, ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula ga. Au kalougata, io. Au kalougata niu maroroi tu ena ligamuni. Dau loloma, dau loloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena vuku, ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Io, ena vuku, ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Marau tiko na yakavi nikua. Taleitaka na nomu tiko qo. Se o via sara replay tiko ni drua mai vale, waraka tiko qori. Hallelujah. Au nuitaka ni o marau tiko vata kei keimami na yakavi nikua, e. Hallelujah. Praise the Lord. Tou na Calvary. Every churches is gonna share a testimony or an item tonight. Hallelujah. Calvary Chapel, before we will call upon the Meke group, the men's from Mount Zion. Calvary Chapel. Hallelujah. Let's give a big hand. Pastor Mele. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. I'll ask my brother-in-law to come and sing a song with me. Ben, if he can come and sing a song with me, that would be good. Oh, Ben. Ben Finau. So sorry, we're a bit late. I don't think we're all gonna make it today, but we celebrated our 25th birthday today for church. So we were having lunch. So if I'm a bit breathless, I've just been eating a bit too much. But God is good, amen? And I guess today we're just reminded of God's faithfulness to the church. You know, when Jesus said that he's the one that's gonna build the church, And how powerful the church is, is that, you know, the promise is it's the gates of Hades cannot prevail against it. And sometimes we forget who we are as a church. We look down on ourselves and we think, "Oh, we're just the church." You know, often we have to struggle for things in the church and we look down on ourselves. But hey, the Bible tells us the Spirit that raised Jesus Christ from the dead is also available to you and I, amen? And please be encouraged by whatever song Ben's gonna play for us today. We hope it blesses you. And maybe my brother Eroni can sing with me. Come on. Qaqaravi kece tiko na Kalou qo. Then Ben will pick a song for Eloni and I to sing today. Vilas, Titi. Yes, Titi. Amen. I believe this will be our conference. Man, we're gonna sing an old song that our dad used to sing. You know, when we came in this afternoon and they were calling the churches, I turned to Sula and I said, "Oh, it's bittersweet that at least Daddy's not here to embarrass us like he used to." He used to come in the front and go, "Sulu, Titi, Ben." Amen. But praise God that today we can stand and still worship. Amen. Amen. God bless. Oh, there's a light in the window. The table spread in splendor. Someone standing by the open door. I can see the crystal river. It must be real forever. I've never been this homesick before. I see the bright light shine, and it's just about home time. And I can see my father standing by the door. This world has been a wilderness, but I'm ready for Praise the Lord. It's been a while since I've heard that song again. Hallelujah. Jeez, brings back good memories. Are you homesick? Yes? Praise the Lord. Yes, he has gone to prepare a place for you, and he'll come back. Hallelujah. And take you to that place that he has prepared. Hallelujah. We'll call upon the Meke group, the Turaga, and the Cauravous from Mount Zion. Hallelujah. The young men and the old men from Mount Zion. Mai, mai. Vakasausau tiko, vakasausau tiko, vakasausautaki iratou tiko. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, in whatever you do, whether it be in testimony or in songs and in dances, do it all for the glory of God. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, we are about to hear the word of God. Have I missed someone tonight? Dua beka au guilecavi koya? Hallelujah. Bethsaida. Hallelujah. We call upon the church from North Shore, Pastor Vili, his congregation, Bethsaida. Hallelujah. Let's give a big hand. Give a big hand. Give a big hand. Hallelujah. Sa kerei kemudou North Shore, ko dou gole mai, ko mai na gone, ni lako kece mai. Da mai vakavinavinaka na Kalou. Praise the Lord. Amen. Vei ira na cauravou, goneyalewa, sa tiko i muri. Kacivi ira mai, ra mai vuli tiko i muri, vaka ga tukuna tiko Tata Lamine, qai kacivi ira ga. Amen, amen. Praise the Lord. Vinaka vua na Kalou, sa kena tiko brother Vilitei tiko ni keitou qai muri mai, baleta ni keitou lako mai tai. Keitou lako mai Batiniwai, levu tiko na yamotu, levu tiko na bera. Vinaka ni sa ra toso mai na neitou lala me keimami lagata dua na sere. Tacoko mai na so sega ni rawarawa, kila ni tu na kena ulunivanua, tu tale na kena veiyamotu. Na sere ga keitou lagata na siga edaidai, sa vaka me neitou tukuni yalo tiko ga, keitou sa gadreva ga na veivakasinaiti ni Kalou na neitou bula. Sa me nomuni iyaragi, e ganiti ka matamatasina. Nona Yalo Tabu ena kauta mai na nona iserau. Bula ni noda lotu se noda veiqaravi ena veisau. Dau Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere, Bethsaida. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Vakarau meda rogoca na ivunau, na vosa ni Kalou na yakavi nikua. Vakarautaka na yalomu, sureti iratou na matasere. Na liutaki keda yani na sere ni vakacacabo, sere ni vakamolimoli na yakavi nikua. Kerea meda tu cake. Haleluya. Da tu cake. Ni bera ni gole cake tiko mai na italatala Aminio, me mai wasea tiko vei keda na vosa ni Kalou na yakavi nikua. Dolava tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu. Vakarautaka tiko na qele ni yalomu me lutu kina na vosa ni Kalou na yakavi nikua. Jisu, au kerea tiko ki vei kemuni. Meu sa bau rogoca mada na domomuni. Jisu, au kerea. Jisu, au kerea. Hallelujah. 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 Keimami vakarau rogoca na domomuni. Keimami vakarau rogoca na nomuni vosa, na nomuni vunau ki vei keimami. Na nomuni talai ko ni sa digitaka, ko ni sa lumuta mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Me gusumuni ki vei keimami na lewe ni vavakoso na yakavi ni siga vinaka nikua. Masu na Kalou Turaga ni ko ni na vakasinaiti koya ena nomuni Yalo Tabu. Me na vosa na kena matata kei na kena dina. Me na lutu na nomuni vosa ki na kena qele dina vei ira na lewe ni vavakoso era nanamaki mai na yakavi ni siga vinaka nikua. Ni ra na sotavi vakaidina na Kalou. Nomuni vosa se sega ni veisau. Me na curuma na neimami bula, na neimami vakasama, na neimami vakanananu, vakavouya na neimami rai na Kalou. Speak to us, expound your word with clarity, Lord, so that we may receive, hallelujah, our portion tonight. Father, we pray for your messenger. Anoint him with power and glory and reverence, Lord, that he may speak forth your word to magnify your glory alone, Father. Keimami masu, sega tale na yaca, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami isoro kei iVakabula dina duadua ga. Haleluya. Haleluya. Da vakasausautaka mada na italatala qase Amini me mai vei keimami na yakavi ni siga nikua. Haleluya. Hello. Amen. Praise the Lord. Na vakavinavinaka vakalevu ni da tiko vakalelevu ena yakavi nikua me da mai lotu. Da mai duavata tiko vakaisoqosoqo ni lotu, na noda mai laveta tiko ga e dua na yaca. Sa koya na yaca i Jisu ena yakavi vinaka edaidai. Amen. Keitou veisau tiko na italatala ni tou a bose kei na macawa sa oti. Sa mai veisau tiko na neitou itutu vakaveiliutaki na itutu Auckland region. Sa soli tiko vei talatala Victor me sa liutaki keitou tiko Auckland ena tale na yabaki sa tu e matada. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Au a solia vua me vunau. Sa solia tale mai meu vunau, baleta sa iotioti tu ga niu sa talaci tale tu ga na itutu. Au sa rokova vakacecere tu kina na Kalou ena yakavi nikua. Vuki mada ga e yasamu mawi se matau, kidavaki koya e toka e yasamu. Kaya ni rairai totoka, you are look beautiful. Hallelujah. Amen, amen. Praise the Lord. Na sega tiko ni vosa vakamaravu, sa tiko na noda ivunau ena yakavi nikua. A roro tiko mai na siga ni mate. Easter is approaching, and I would like to speak about the seven saying, Jesus' seven last saying. E vitu na iotioti ni nona vosa na Turaga o Jisu mai Kalivari. Ni bera ni cavuka nona icegu, e vitu na vosa e cavuta, the seven saying. E vitu na vosa e a cavuta o koya mai Kalivari ni bera ni cavuka nona icegu. Oya au gadreva tiko me wasea vei keda me baleta ni sa roro tiko mai. Easter is approaching and we are preparing ourselves for the conference is coming up, and our theme will be mission, about mission. And tonight I just like to, just to encourage us to know that someone who cares for you, that he laid down his life on the cross to bring salvation and hope to all of us this evening. E vitu na vosa, Jesus' seven last saying on the cross. E vitu. Au na wilika tiko mada ga e vica na lesoni vei keda, the Gospel of Mark chapter 15, verse 25. And it was the third hour, and they crucified him. Matthew 27:39, 40. They that passed by. Qo era na mai tu ga, ra mai vakararai tu. The pass by. They mock him, saying, "If thou be the Son of God, come down from the cross." Kevaka ko Luve ni Kalou, kevu sobu mai. They mocked him. Da raica tale dua na tiki ni Vola Tabu na Mark 15:31, it says, "Even the chief priest mocking him said, 'He saved others, but he cannot save himself.'" E vakabulai ira na tani, e sega mada ga ni rawa ni vakabulai koya. Ena nodra vosa, ena nodra vosa ni veivakalialiai. Koya e cavuti tiko kina na vosa ni sa mai rubi tiko na kauveilatai. A imatai ni vosa e cavuta na Turaga o Jisu, the very first word. The first saying of Jesus on the cross. Luke 23:34, Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they doing." Ni vosoti ira ni ra sa sega ni kila na ka era kitaka. Tolu na yabaki sa oti, mai kau tiko kina e dua na neirau goneyalewa. It was not an easy time for us. It was a time of grieving in our whole family that we could not believe what is going to happen. That one of our beloved daughter taken by God 3 years ago. It was not easy, it was very painful to us. I remember the night that he was going home and we prayed together, waiting for the ambulance. It's been almost 2 hours waiting and they're still delaying. And can hear her voice, that was really, it's not a good sign to me. And then I spoke to my daughter, "Rose, it's okay. We just have a word in prayer. We just pray." The mother was sitting there and myself and my daughter. I remember I say a word in my prayer when I was praying. I say, "Lord, the ambulance are delaying, but you never delay. You always come in time." Then I pray, and after I end my very short prayer, I say, "Rose, I can sense the presence of God." And she told me, "Dad, I heard God's voice. He spoke to me. Rosie, am I not good enough for you?" And I thought that something is going to happen miraculously. But in that very same few hours later, God took her. And I realized that the word that she told me, "Am I not good enough for you, Rosie?" I did not really know what it means till that moment that God took my daughter. I was holding her outside the door, and the husband, she just collapsed outside there. To cut the story short, probably that is why the reason e yaga kina vei keda na noda vakabauta na mate ni Turaga o Jisu mai Kalivari. Because through his death, my daughter's heaven is open because what have done Jesus on the cross. Praise the Lord. It was not easy. That is the toughest time that we go through as a family. Very close family. I remember the word that Jesus says. His first saying, na imatai ni nona vosa. Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they're doing." God forgave those who crucify him. Jesus forgave those who mocked him on that very moment. And I want you to know also this evening, church, that God already forgiven you, and He's already forgiven me also. And that is the reason why it is very easy to forgive others, because Jesus already forgiven us. Father, forgive them, for they do not know what they're doing. The two saying of Jesus on the cross, number two. Luke chapter 23, verse 29. The two criminal. One of the men say, "If you the Christ, save yourself and us." Kevaka o iko na Karisito, vakabulai iko, vakabulai keirau tale ga. Kaya vei keda na iVola Tabu, the next thief, the criminal says, one of the men says, "If you are Christ, save yourself and us." But the other one says, and he rebuked the man, "Don't you fear God? He don't deserve to die. But you and I, we deserve to die because of our," ena ka edaru cakava. And this man's prayer says like this, the second word. The second says, Jesus, said unto him, "Today you will be with me in paradise." That is the second saying of Jesus. "Lord, remember me when you are coming back again. Lord, remember me." Masu lekaleka e masuta kina na Turaga ivalavala. This is the first that enter the paradise on that very moment. Because Jesus said, "Today, now we will be in paradise." The very first man who enter paradise is a sinner, a murderer, a thief. Wow! Isn't that amazing? Kaya koya, nikua ga daru na tiko kina mai Parataisi. Vei keda na isolisoli lotu, today, heaven is open. It's up to you, your choice and your decision, to make your decision now, to make sure when something is happening, you know you are ready to meet the Lord. Ko sa vakavakarau tu mo veitata vata kei na Turaga o Jisu. Hallelujah. Kena ikatolu, the third word Jesus saying, John 19:26, 27. Cava e tukuna na Turaga o Jisu? Jesus said unto his mother, "Woman, behold thy son." Thou say to the disciple, "Behold, take care of your mother." E a na ikatolu ni nona vosa mai Kalivari na Turaga o Jisu. The third saying, kaya na Turaga o Jisu vei tinana, "Tinana, raica na luvemu. Take care of your son." And he spoke to John, I believe John wrote the book, but he did not say his name. And he said to John, "John, take care of the son, of your mother, sorry." To me, reveal to us one thing, the very important, how important the family to Jesus. When he up to the cross, he's still saying that word. "Take care of your son. Mother, take care of your son, and son, take care of your mother." From that very onwards, John took Jesus' mother and take care of him. We do not know how long. So we can ask why Jesus' brothers, they have few brothers. But Jesus do not depend on those few brothers. He depend on the beloved John, The one is so stay closer to him. Hallelujah. The fourth saying of Jesus. Matai ni kava ni nona vosa na Turaga o Jisu mai Kalivari. Jesus cried, "My God, my God, why you have forsaken me?" Mark 15:33, it says, "And when the sixth hour was came, there was darkness over the whole land until the ninth hour." Kaya vei keda na iVola Tabu, qai yavavala o vuravura, na vanua era tu kina. There was a dark hour for about 3 hours. The earth was shaken. Even the temple, e kabasu rua na ilati ni vale ni soro, to the Holy of Holies. Tadola vei keda, sega ni vanua ya, only the high priest go there once a year. But that very moment, that curtains was ripped into two from top to the bottom. That show us one thing, church, that you and I, we access to that very Holy of Holies. Sa rawa vei keda meda curuma na loga tabu sara, koya e rawa ga ni curuma na bete e dua dua na yabaki. Daidai eda sa rawa ni curu. Nomu leqa kauta vei Jisu. Nomu ka gadre, nomu kerekere. Go to the Holy of Holies. Jesus is waiting for you. He laid down his life for you. He loves you and he cares for you. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. Number 4, eh? Jesus cried, "My God, my God, why you have forsaken me?" Jesus, God abandoned Jesus. He abandoned him. And you see the sign. There was an earthquake. The earth was dark. Just Jesus turned away, God turned away. He could not see what was going on. Sega ni raica rawa na Kalou na ka e vakayacora na tamata. Qai vuki tani, nona vuki tani e yavavala na vuravura. Sa kure na vanua era tiko kina. Era taqaya, era rere ni sa rai tani na Kalou. Turaga kei na marama, ni sa rai tani na Kalou oqo e yaco na leqa. Ni sa biu tiko na Kalou e yaco na leqa. Ni sa biuti au na Kalou e yaco na leqa. Noqu masu me kakua ni biuti keda na Kalou. Don't allow God to abandon you. But I want you to know a good news. God abandoned his son. Shows us one thing, that God won't abandon you. Ena sega vakadua ni guilecavi iko na Kalou. Baleta ni sa guilecava na tama, na luvena, na 2000 na yabaki sa oti. Ka mo kila, the good news, e sega ni laivi keda vakadua na Kalou oqo. Nomu leqa, na ka o lako curuma, e laivi iko tiko o koya. Na nona vakasama e tu vei iko, na nona gadreva tiko me laveta, vukea nomu bula na yakavi edaidai. Woo! Hallelujah. It was dark. The earthquake, the temple robes was cutting, broke into half from top to bottom. A vei keda na mataveiwekani, ena yakavi vinaka edaidai, na itukutuku vinaka oqo ni da sa mai rawata na veiwekani vata kei na Turaga o Jisu. Sa tadola vei keda o lomalagi. God haven't abandoned you, my friend. He loves you so much. I remember a story. George Washington, 1799. That is the hope of having Christ inside of you. Na inuinui ni sa tiko na Karisito ena lomamu. George Washington, 1799, the first president of the United States of America. He says, this is what he says, "Doctor, I am dying, but I'm not afraid to die." Amen? Kaya koya, au sa vakarau tu oqo mo mate. Ia au vinakata mo kila vuniwai, au sega ni rerevaka na mate. I'm not afraid to die. Why? Because George Washington have a hope. He have a destiny. He served Jesus. He accept him to be his Lord and his Savior. He influenced the nation on those days because of his faith. Hallelujah. Woo! Dua na vosa nei Polycarp. Kaya vaqo o Polycarp, AD 155. A Christian martyr, a disciple of John. Kaya koya, 86 years I serve him, and he has abandoned, he has done nothing but good to me. So how could I curse him, my Lord and Savior? Era ka me ra curse me vakamatei. Qai kaya koya, how can 86 years I've been serving God, done me good. He never let me down. I will never, I will never curse him. Church, when things going down, when things getting tough, I want you to know that God cares for you. He loves you so much. Stay put in your faith. He's watching over you. Hallelujah. We go through tough time, and every Christian tonight, I want you to know we all going tough time. But thank God that He's there to take care of you and watch over you day and night. Another man, a scientist, Mr. Voltaire, a non-Christian. All his life he fight against Christianity. One of the word I heard he says that in 100 years' time there will be no more Bible. That what was his goal, to destroy every Bible. He said, if anything will be survive in the Bible, must be in the museum. And this man died. Look what he says. Mr. Voltaire, a famous infidel who spent most of his life fighting Christianity, he cried out with his dying breath, "I am abandoned by God." He knew it. A kila o koya, "I know that I am abandoned." Sa guilecavi au na Kalou. Turaga kei na marama, ni da sega ni qarava vinaka na Kalou, ni da meca ni Kalou, ka ga na yaco ya, God will abandon you. And this is what he says, the most very famous scientist, Mr. Voltaire. With his dying breath, and he said, "I am abandoned by God and men, I shall go to hell." He mentioned hell by himself. That showed to me something that he saw hell before he passed. And that very day till today, his home become a printing press of the Bible. Today. A vei keda na isoqosoqo ni lotu, da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena yakavi edaidai na noda bula na vakabauta. It's worth it. Baleta ni ko mate nikua, e tadola tu ko lomalagi vei iko. Baleta cava? Baleta na veika e vakayacora na Turaga, it's because of the cross. Because of Jesus, he took all our sins and he cried out, "Father, forgive them, for they do not know what they doing." Number five, he said, "I thirst." I thirst, au sa karamaca, au via gunu. Jesus know that the work is done. Eda kila vinaka na turaga kei na marama ni we have done a tough work or been running a race. And come to the end of the race or you're doing something tough, harder day. The very first thing that you're longing to, you want a cup of water. You thirst, you quench for water. Here Jesus come to the end of his life. And he cry out, "Father, I am thirst." A mai oti na veiqaravi, sa mai oti na cakacaka. Era qai solia vua na wai wiwi me gunuva. A mai oti na nona mission. The mission is over. Soqosoqo lotu, our mission is not over yet. We are here to carry on the work that Jesus accomplished on the cross. He works there. He finished his mission on the cross. But you and I, we still going on today to finish the work that Jesus already accomplished on the cross. We have a mission. We have a task to reach the unreached, to reach our nation. Meda tarai ira na kai Viti era tu i ke, veimatatamata. We have to win them to Christ. Because that is our main purpose of here. We're still here. Because God wants you and me to spread the gospel to the whole world. Woo! Then I tell you what, we have a lot of task. Sa levu na cakacaka e tu ga qo meda qarava na isoqosoqo ni lotu ena yakavi edaidai. Kaya na Turaga, I thirst. Kei na kena ikaono, qai kaya na nona vosa na Joni na wase 19:30, kaya koya, "It is finished." Wow. It is finished. The work of salvation is accomplished. In other words, it finished, it's completely complete. Amen. It's finished. As paid in full. Sa o galala o iko na nomu ivalavala ca. Sa mai sauma oti na Turaga o Jisu. He paid it in full on the cross. So you and I can go to heaven. Woo! Hallelujah. It was completely complete. It was done. Salvation is free now because of what Jesus has done on the cross. Kaya koya na nona iotioti ni vosa, na ikaono ni nona vosa, "It is finished." So na kena ivakavakadua tu na was completely complete. Woo! Hallelujah. It is finished. Sin is paid off in full. Jesus came to finish God's work of salvation, and then he finished it on the cross. Hallelujah. Isn't that amazing? Thank God for the seven saints that saying on the cross revealed to us how much God loves you and he loves me. And the very last one, number seven, "Father, unto thy hand I command my spirit." Ena kena ikavitu ni vosa. Kaya koya, "Tamaqu, au sa solia vei kemuni na yaloqu ni taura." Take my spirit, Father. Ena Luke na wase 23, tikina e 46. "Father, unto thy hand I command my spirit." Na vosa ni Kalou vei keda na isoqosoqo lotu ena yakavi nikua. "Father, forgive them, for they do not know what they're doing." I want you to know that God already forgiven you. Come to the cross this evening. Maybe you have another relationship right with someone. You can bring it up to the altar. Today is your day. This is your moment. Today is the day of salvation, and now is the accepted time. Taura na gauna oqo me nomu gauna mo sema vata tale kina kei na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Hallelujah. Kaya koya, "Tamaqu, cava ko ni sa biuti au kina? Why you have abandoned me?" Nona sa guilecavi o koya. Na tamana e guilecavi koya. Ko ni guilecava ni sega ni guilecavi iko na Kalou. His father abandoned him because of you. Mo kila tiko e sega ni guilecavi iko vakadua na Kalou. I don't know what you go through in life, but I want you to know God hasn't abandoned you. Sega ni guilecavi iko vakadua na Kalou. Na nona vakanananu e tu sara tu ga vei iko ena gauna sara ga oqo. Yalodina ni qaravi Kalou. Tauri koya me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Qaravi koya na nomu yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa, kei na nomu igu. Da rogoca tiko na soli ka tukuna tiko na noda vuku ni talatala i Mount Roskill. Da yalodina tiko na soli ka. Baleta na dua na siga ena oti mai na ka taucoko. Dua na siga ena oti mai na nomu silini, ena oti mai na nomu cakacaka. Ia na qaravi Kalou ena sega ni oti. Koya ka bibi kina na noda investaka tiko na noda iyau i lomalagi. That's the best investment. Baleta sega ni rawa ni tara na tevoro. Woo! Hallelujah. Vei keda na isoqosoqo lotu ena yakavi nidai, e vica tiko ga na tikina. Au vakananuma tiko ga vei keda ena yakavi vinaka nikua. Meda kakua ni guilecava. Jesus already paid everything on the cross. All our debt has been paid off. You are free. Amen. You are free. When the Son of Man sets you free, and you shall be free indeed. Today, taura tiko na vosa ni Kalou oqo mo kila. Sa oti e vitu na vosa e cavuta na Turaga mai Kalivari, me vakadei tiko ga vei keda na veika vinaka sa vakayacora tu na Kalou vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Emeni. Kerea meda na cuva ki sobu ena masu. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni na Kalou. We thank you, Lord, for your word this evening. Thank you, Lord, for your grace. Thank you for your mercy. Thank you, Lord, for your love. This evening, I pray that you make these seven saying of Jesus on the cross to become alive and real in our hearts, Because everything was done on the cross was completely complete. The way of salvation. Now we can approach you, Lord, any moment because of your love and your grace. Vakalougatataki ira na nomuni tamata ena kena bogi nidai. Ko e sotava tiko dua na gauna dredre, me raica tiko na kauveilatai ni kemuni, o ni sega ni veisau, kemuni sa i koya koya tiko ga. Kemuni na nomuni vakanananu, vakanananu tu vei keimami ena veiveigauna kece ga. Ni tara na veimatavuvale, na veimatavuvale yadudua ena kena nidai. Keimami masu ena vuku i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula duadua ga. Emeni. Tu cake vata kei au, laga tale tu e dua na chorus ena yakavi nikua. E dola tu vei keda na icabocabo ni soro. Au gadreva mo lako mai, mo ivakacabora mada ga na nomu bula vua na Kalou. Lako cake mai ena yakavi nidai. Never fail me. Heaven is open. Never fail me. Jesus' love has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Sa lomani au. Sa lomani au. Sa lomani au. Jisu sa lomani Na cegu mada, na kaco tale ena yakavi bogi nidai. Ko gagadre tu mo lako cake mai na icabocabo ni soro, lako cake ga mai. Vei na tamata kaukauwa era dau lako na icabocabo ni soro, sega ni tamata malumalumu. The powerful, the strong people come to the altar. Vosa ni Kalou ena yakavi bogi nidai. Sa saumi oti na nomu dinau mai Kalivari. He paid it in full. Lako cake mai. Lako cake mai. Cauravou, goneyalewa. This is your moment. God loves you and He cares for you. Hallelujah. Laga tale tiko na chorus. Mai tokoni ira na cauravou, goneyalewa, lako cake mai ena yakavi bogi nidai. Vaka kina na nomu gagadre. Lako cake mai. Never fail me yet. Never fail me yet. Jesus loves. Lako cake mai, lako cake mai. Never fail me yet. This is your moment. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Sa lomani au. Sa lomani au. Sa lomani au. Jisu sa lomani au. Amen. Bera tiko ni da tini noda soqoni, vei kemuni tiko na icabocabo ni soro, ni vakacabora ga na nomuni bula ena yakavi vakaedaidai, vakabauta na Kalou ni na sotavi iko ena yakavi edaidai. O sa taura nomu itutu. He hasn't abandoned you. I want you to know that. Ke ko nanuma tiko ni sa guilecavi iko na Kalou, sega. God loves you so much. Masulaka tale tiko ga, eso tiko e tauvimate tiko qo, ke dua e mosi tiko na sareserena. O vakila e mosi tiko na sareseremu, lako cake mai. O dreva tale ga mo masulaki iko. Mosi tiko na sareseremu. Lako cake mai. Dua tale tiko ga e mosi tiko na uluna. Kevaka e mosi tiko na ulumu, come. Lako cake mai. Lako cake mai, tu eke na Kalou me sotavi iko. Got a headache, come. O e mosi tiko na sereseremu, sotavi iko na Kalou. Laveta cake mada na ligamu ke mosi tiko na sereseremu. Hallelujah. O rika sarabaka tai kalamata. Lako cake mai, lako cake mai. Mosi ni ulu. Sakele madu. Hallelujah. Laga tale vei keda dua na chorus. Ena yakavi ni kemuni tiko na soro. Keretou ni talatala tale ga me ratou qai masulaki tiko ga mai. Me qai na qai tini tiko tata Victor na noda soqoni ena yakavi ni vakabauta na Kalou. Laga tale mada ni dua na chorus. Hallelujah. Haleluya. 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 Da vakasobu na masu. Vanua ga ko tu kina, cabora nomu bula vua na Kalou. Yakavi nidai. Offer a sacrifice of praise. Haleluya. Talatala Victor, lako cake tu ga mai. E tini sogo ena masu ni yakavi nidai. Haleluya. Praise the Lord, praise the Lord. Ama shiri bibi kiri mundu. God manifests his power and authority when we take a bold step to walk towards him. Aleluya. Turaga, era tu cake na Kalou e matamuni, na nomuni serau na luvemuni. Duidui na veigagadre era kauta mai. Duidui na icolacola, duidui na leqa. Nomuni vosa ni kaya, dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca, lata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. Come on, labor and are heavy laden. Father, you said, you promised that you give us that rest. Yes. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Turaga, dodo na ligamuni mana sa dau dina. Io. Vakayavavala na Kalou ena nodra. Thank you, Jesus. Gadre na neimami Kalou, dua beka na turaga se marama, cauravou se gone gadreva tiko me vakavou na nona lako, na nona veiwekani, ikalawa vata kei kemuni na Turaga, Jisu. Father, manifest your presence, power, the authority that is from above. Mighty God, Turaga, renew relationship, Lord. Hallelujah. Na Kalou, na draki ni bula, na vanua sa mai tiko kina. Me laveti Turaga na yakavi ni siga edaidai. Sa masu vei koya e tauvimate. Neimami Kalou, keimami sa cavuta na bula ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Cava beka se vakacava, cava e tukuna na vuniwai. Vuniwai, na vuniwai, nodra Turaga na veituraga. O kemuni sa kaukauwa, o kemuni sa cecere, o kemuni sa lagilagi. Na yacamuni e vakatakilai kemuni na Kalou. Turaga, sa yaco na bula ena vuvale oya. Sa yaco na bula vua na cauravou oya, na goneyalewa oya. Ena yakavi ni siga edaidai, era lesu na luvemuni na Kalou, era lesu. Era lesu ena nona vata kei na nomuni vakacegu. Na vakacegu ni ka e uasivita na ka kece ga e kila rawa na tamata. Vinaka vakalevu na Kalou, na nona bula na nomuni tamata. We thank you for your man servant who have been your mouthpiece, Lord. Turaga, vinaka vakalevu na veiqaravi vei Radini Kasa. Vinaka vakalevu na vuvale na Kalou. Sa vakavinavinaka vei kemuni, vinaka vakalevu na bula nei Sister Rosi. E tukuni yalo bula vei keimami edaidai na Kalou. Hallelujah. Na vosa nei Sister Rosi e voqa tiko na Kalou ena loma ni vale oqo ena yakavi edaidai. Nomuni kaya na Kalou, am I not too good for you? Is there anything better than me? Father, there's no one better than you. There's nothing better than you, Lord. Father, we choose you today. Keimami digitaki kemuni na Kalou. Ni keimami digitaki kemuni, keimami sa digitaka na bula. Vinaka vakalevu sara na neimami Kalou, na veiqaravi rau vakayacora tiko mai na vica na yabaki. Na neimami Kalou, na isoqosoqo lotu, vaka kina na Fijian Ethnic. Vinaka vakalevu Turaga, na musuki ni bula. Keimami vakavinavinaka vei kemuni, keimami cavuta vakaisoqosoqo lotu ena yakavi edaidai. E vakalougatataki na nodrau vuvale na neimami Kalou. Turaga, keimami cavuta na bula vinaka, na vuavuai. Turaga, na Fountain of Praise. Nomuni tamata, nomuni vada, na italatala qase Radini. Se na Kalou, na vei, Turaga, na veisoqosoqo lotu, Calvary, Bethesda, Turaga. Lotu sega ni cavuta edaidai. Turaga, mera kila na luvemuni, they are never alone. We are never alone, Father. When we walk with you, when we choose to walk with you, we are never alone. Turaga, ni sala vata kei keimami na bogi ni siga edaidai. Na veivanua keimami na dui lesu kina na Kalou. Na cavuikalawa, Turaga, ni Fijian Ethnic e Okaladi, Turaga, tu i matai keimami. Keimami sa tataunaka vei kemuni na Fijian Ethnic e Niusiladi na neimami Kalou. Keimami tataunaka vei kemuni, Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, sa kena gauna me keimami duavata na Kalou, keimami cavuikalawa, keimami veilomani, keimami veitauriliga. Ni sa voleka na nomuni lesu mai. Keimami sa vakavinavinaka edaidai. Vakalougatataki keimami na neimami Kalou. Sobuti keimami na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Na vakacegu ni ka e uasivita na ka kece ga e kila rawa na tamata. E neimami vata ena bogi oqo kei na veisiga kece ga sa vo, me kakua sara ga ni mudu. Aleluya. Vinaka vakalevu, sa mai cava tiko na noda lotu na yakavi ni siga edaidai. Vakalougatataki keda vakadua na Turaga.